Suga, kuya. Sinagawan tayo! Usog ka sinagawan! Baka naman! Agaw mo sa tintin. Kapit ka, Tim. Kapit ka, be. Usog kasi, usog Pakit dito. ka, be. Pakit Usog ka. dito, dito lang. Ayun, opo dito, oh. Hello. Tawa. Smile. Kaway ka, be. Hi. Hi. Hello. Hello, Philippines. Lapit na kami umuwi dyan. O yan. Bye-bye, Philippines. Pag-uwi namin na masalubong chocolate Philippines. Ingit yung isang bata. Hello. Sige. Takbo ka na, yung dalawa